أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا معين يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا معين يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا معين يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا فتاح يا عليم يا معين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله والشكر لله على نعمة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما بعد ingkang tansah kawula hormati kawula taklimi saya para masyayikh para kiai para habaib habil khusus Habibana Hasan Aidid Romo Kiai Haji Abdullah Sa'ad Romo Kiai Haji Zamasari lan sedaya hadirin wa hadirat para santri ingkang minulya alhamdulillah kula panjenengan saged merutinkan mengistiqomahkan pengawasan malam Sabtu mugi-mugi saestu nuwuhaken ilmu ingkang barokah saha manfaat fid dunya wal akhirah amin ya rabbal kados biasanipun niki kula sekedhik badhe nyampaiaken tentang tafsir. Insyaallah niki ayate familiar. Sering dios para khatib ten khutbah Jumat. Yani biasanya ketika mengakhiri khutbah pertama biasanya maos ayat menika. Niki ayat dalam surat An-Nahl ayat 90. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Inna Allah ya'muru bil 'adli, sesungguhnya Allah memerintahkan pada keadilan. Adil niku maknane luas nggih. Nek ten mriki ditafsiri tauhid atau insaf, berpikir objektif. Paham ora iki? Berpikir objektif, tidak subjektif. Saderenge kula nerangaken adil secara umum nggih. Adil itu lawan kata dari zalim. Apa itu adil? Adil adalah menempatkan sesuatu pada tempatnya. Namanya adil. Kebalikannya zalim. Yakni tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ini zalim. Nah, zalim itu haram. Zalim itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya Allah ya'muru bil adli, memerintahkan keadilan. Nah, niki penting kula jenengan pahami niki. Adil niku pripun? Pokoke nempatke perkara sak panggonane. Ku adil. Contoh, mengapa orang-orang musyrik disebut zalim? Karena menempatkan ibadah tidak pada tempatnya. Sakjane ibadah niku hanya layak dipersembahkan pada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang hakiki. Lah niki mboten. Ibadah mereka lakukan untuk berhala, untuk pohon-pohon, untuk tuhan-tuhan yang lain. Maka disebut zalim. Paham nggih? Terus mengapa orang maksiat juga disebut zalim? Karena kita diberi anugerah akal pikiran, diberi anugerah hati, diberi anugerah anggota badan, sehat jiwanya, sehat raganya. Ini untuk taat pada Allah Subhanahu wa taala.
Lah kok diagem ngagem maksiat, durhaka pada Allah, tidak menggunakan nikmat Allah sesuai dengan tujuan diberikan. Dipun paringi awak sing sehat. Lah kok nggih malah dosa nggih maksiat sak macam-macam. Pikiran ini dipun paringi pikiran sehat untuk memikirkan hal-hal yang baik yang bermanfaat. Kok malah dienggo mikir carane maling. Sama semacam inilah. Ini tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Akhirnya orang maksiat pun disebut zalim. Nah, adil menempatkan sesuatu pada tempatnya. Seperti ibadah kita pada Allah. Ya adil, karena yang paling layak dan satu-satunya yang layak disembah hanya Allah Subhanahu, yang lainnya tidak. Kemudian taat, ya juga begitu. Badan kita layaknya untuk taat, patutnya untuk beribadah. Berarti kalau kita ibadah taat berarti menempatkan badan kita pada tempatnya. Paham nggih? Lah, para bapak lan para ibu ngapunten ingkang kathah, niki adil niki ampun dipahami bagi rata. Kudu padha lah, salah iki. Keadilan itu tidak harus sama. Kuncinya tadi menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ora kudu padha. Makanya dalam warisan pun agama Islam ini punya aturan tersendiri dan itu ditegaskan dalam Al-Qur'an. Jadi ayat-ayat tentang warisan itu bahasanya telak, tegas, jelas. Termasuk nopo kalau ada anak laki-laki dan perempuan itu langsung lidzakari mithlu hadil, langsung ditegaskan sing lanang kudu oleh 2 kali lipat daripada yang perempuan. Itu adil. Lah kok adil, Pak? Iji karo loro ya akeh loro. Kan padha anake, lha ngapunten, butuhe beda. Nek anak lanang kok dadi kepala rumah tangga. Warisan yang ia dapatkan tidak hanya untuk dirinya sendiri, dibagi nggih bojone, nggih anake, sak macam-macam. Lah ngapunten ingkang kathah, ana anak wadon entuk warisan, ya mlebu sake dhewe. Dinikmati dhewe, bahkan apa nafkahe wis cukupi bojone. Jadi murni untuk dia sendiri. Ya sakjane cara diangen-angen sakjane mungkin lidzakari mithlu hadil unthayaini ini, misalnya 2 kali lipat daripada perempuan, sakjane iki tetep luwih akeh sing wedok cara prakteke. Kira nggih? Lah piye ngapunten, umpamane kok perempuan pun nikah dados istri, nafkah dicukupi bojone. Ngoten Bu nggih? Terus napa jenenge pakaian nggih ngoten. Terus papan, rumah nggih pun dicepake bojone. Asal warisan mlebu sake dhewe, dinikmati dhewe. Kira nggih? Tapi kalau laki-laki itu saya dipikir macam-macam, nggih modal usaha lah, nggih nafkahi bojone lah, nggih biaya pendidikan lah, entek. Jadi 2 kali lipat dia dari bagian yang perempuan itu tetap kurang cara wong lanang. Iki nek durung nikah urung paham iki. Kaya santri ngeten iki isone ya pelongo tok. Tapi wis sudah nikah mikir ekonomi, paham. Sallallahu Muhammad. Jadi kalau langsung adil itu tidak harus sama rata. Yang penting sesuai kebutuhan. Dan agama Islam memandang nopo kebutuhan laki-laki lebih besar daripada perempuan. Karena apa? Ar-rijalu qawwamuna 'alan, laki-laki itu yang diberi tanggung jawab untuk mengatur rumah tangga. Kemudian contoh malih ngeten. Termasuk adil ini tidak harus sama, bahkan harus berbeda. Dalam kondisi tertentu, contoh kalau kita punya anak 10 umpamane iki. Ya wong biyen kendel duwe anak akeh. Kados mbahe garwa kula, anake 16. Top ya. Anake 16. Beliau masih hidup. Jadi mbahe garwa kula sih sugeng. Mbah Yud kalau saya memanggil. Punya anak 16. Taruhlah 10 wis men kathah niku. Duwe anak 10 beda-beda jenjang pendidikan. Wonten sing PAUD, wonten sing TK, wonten nggih. SD kelas pinten, terus wonten SMP kelas pinten sampai perguruan tinggi. Niku ngapunten mok wenehi sangu padha, kabeh-kabeh Rp1.000. Wis sing kuliah ya ngamuk. Berapa nggih? Sing kuliah ngamuk, sing PAUD mungkin ya cukup lah. Rp1.000, Rp2.000 cukup.
Langsung kuliah nggih transport mau mboten saged. Apa meneh saiki daring-daring niku lho. Kuota wae terus. Malah luwih boros. Jadi sekolah online niku ternyata cara kalkulasi luwih boros daripada offline. Kuliah online niku lho. Lah sedina njaluk dhuwit 10.000. Ping 30 dina wis piro iku. Dan seterusnya. Jadi harus berbeda. Karena kebutuhan anak kita beda usia tetap pasti berbeda. Maka adil bukan berarti menyamaratakan. Paham nggih? Ananging niki ten mriki ditafsiri tauhid ya tadi ya. Tauhid itu adil mengapa? Karena yang layak mendapatkan pengakuan sebagai Tuhan hanya Allah Subhanahu. Sehingga kalau kita meletakkan tauhid pada selain Allah, ya zalim, bukan adil lagi. Atau insaf. Ini mboten nyejo niki. Niki pancen tak kula kok angen-angen ayat niki kok kebetulan ditafsiri al-insaf. Maksudnya apa? Al-insaf itu berpikir adil, objektif, tidak dari pendapat pribadi, tapi dengan dasar ilmu Quran hadis itu. Itu melihat orang lain itu dengan pandangan objektif. Tidak berat sebelah, namanya al-insaf. Niku saya paham kula. Maka ditafsiri lebih lanjut oleh Yadullah mungkin. Sing langkung ngertos tentang niki mungkin sejarahnya al-insaf bagaimana. Lajeng napa wal ihsan, sesungguhnya Allah juga merintahkan pada ihsan, berbuat baik. Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in. Wonten hadis ngoten au kamakal. Sesungguhnya Allah mewajibkan berbuat baik pada segala sesuatu. Bahkan sampai umpamane kula jenengan arep nyembelih kudu ihsan. Carane pripun? Lah nyembelih kan mateni, Pak. Mateni kewan, mosok iku gawe apik. Apik karena halal, tapi carane sing sae napa di antaranya kita menajamkan pisau. Terus napa sebelum disembelih dipakani sik. Wis ngapunten wis wedhus disiapke kurban niku seminggu dituku. Sadurunge seminggu wis dituku. Ora dipakani. Ya kuru, cara dipakani wis ala kadare sing penting bisa urip sampai seminggu. Lah kurang sae niku. Nek saged niku dalam seminggu sak mantune jenengan tumbas paringi pakan sing luar biasa. Nek perlu 4 sehat 5 sempurna. Ben lemu, ben senang sadurunge mati iku dia mengalami hal-hal sing nyenengke. Termasuk ihsan iki wonten hadise. Jadi memberi makan dulu sadurunge iki arep tangki kurban ya. Kita enak-enak sik pokoke. Tak manja-manjake sik. Ngoten niku. Paham nggih? Terus napa? Nah niki sing rawan di antarane. Kalau kita menyembelih hewan itu jangan di hadapan teman-temannya sesama hewan. Karena akan melanggar apa? Prikehewanan. Ya mesake. Wamane ana sapi jejer 10. Sing iji dituntun arep disembelih. Ku sing songo iku weruh kancane disembelih kaya apa? Awake dhewe arep dingonoke iki. Akhire ana nendang-nendang sampai kula dikirimi video niku. Ku sampe ditendang klenger. Arep dicekal arep diikat niku lho sing mburi iku. Sikile sing mburi. Ku sing arep ngikat ku disepak sampai klenger. Aja meneh getian tok, klenger, Pak. Lah itu mungkin karena trauma lihat temannya disembelih. Ampun, lah niki yang sering dilanggar di masyarakat. Makanya mbuh iku wedhus, mbuh sapi, mbuh napa mawon nggih, ayam sekalipun delikke buat tempat eksekusi tempat penyembelihan yang tidak dilihat oleh teman-temannya sesama hewan agar tidak melanggar prikehewanan. Paham nggih? Termasuk ihsan niku. Sedaya mau niku ihsan. Termasuk napa ngapunten? Ada hukuman kriminal itu akan kisos nggih. Kisos itu hukum bunuh nih. Dia ada, kalau ada orang membunuh sengaja itu dihukum bunuh juga, hukum mati akhirnya. Itu juga harus ihsan. Caranya ya harus dengan alat-alat yang sudah dipersiapkan. Ojo langsung gorok ngoten mboten. Apa meneh sami dibrondong kaya ISIS. Ngapunten ingkang kathah. Niki ngapunten munculnya napa jenenge? Munculnya paham-paham ekstrim. Itu karena berawal dari kurang ngaji ngoten mawon.
kurang mencari ilmu. Akhire dikompori sing digawa tetep ayat Quran, takbir yo takbir. Bar iku dibrondong pengono kuwi Islam. Islam pun kalaupun perang, itu tetap ihsan. Tetap ihsan. Tidak membunuh anak-anak kecil, tidak membunuh perempuan, dilarang itu sama Islam. Nek jenengan ningali videone sistem YouTube ini ya Allah, cah cilik-cilik wong wedok itu dibrondong kadang digorok di depan umum. Sing diwaca innama jazaa'ul ladzina yuharibunallah, ayat yang semacam itu. Lah niku pripun? Lah niki berawal dari napa kurang ngaji, durung paham agama sing tenanan. Makane ngapunten ingkang kathah, pahami agama ini dengan baik. Saya itu monggo semangat beramal. Jihad dipahami maknane jihad sing sae. Baru monggo jenengan semangat semangate. Terus bab napa mawon lah, bab nikah ya dipahami, bab nikah sing tenanan, bab muamalah sing jual beli nggih ngoten. Paham nggih? Jadi ngaji niku penting, napa? Penting. Kudu-kudu tetep disiarke ning ngendi wae. Dalam skala besar ataupun kecil harus diistiqomahkan. Nah, mugi-mugi saged istiqomah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah taala. Ihsan ten mriki nek ten ayat niki ditafsiri khusus adail faraid, nglakoni perkara fardu. Iki penting nggih. Nglakoni salat 5 waktu, zakat bagi yang mampu, puasa Ramadan, haji juga bagi yang mampu. Niki penting. Karena ibadah fardu adalah ibadah yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Ojo sampai ngapunten ingkang kathah sing fardu ora ditenani, sing sunah malah ditenan-tenanke. Ngapunten lho, iki ora nyindir iki. Mboten nyindir kula, tapi ngantemi. Napa ngapunten ingkang kathah kagem kula panjenengan sing rezekine mun turah-turah ngapunten nggih saestu. Niki nek cara masrofe Habib Lutfi nggih ngeten niku bahwa napa haji yang wajib hanya 1 kali, umroh yang wajib hanya 1 kali. Selebihnya masih banyak tanggung jawab bagi orang-orang yang kaya terkait hartanya. Napa santuni anak-anak yatim, kaum fakir miskin, bantu teman-temannya yang masih merangkak dalam usaha dan sebagainya. Itu lebih utama daripada cara kasari bahasane Lutfi napa nggih bola bali sowane Madinah iku setorai tok. Padahal napa diberi tugas oleh Kanjeng Nabi di tanah airnya untuk berbagai hal. Ya kembali karena kurang ngaji ngoten mawon. Nek ngerti ngaji urutane iki kewajiban terkait masalah duit niku napa niku genah sing wajib endi tur urutane sing wajib iku luwih utama sing endi ku wonten urutane ngoten niku. Lah nek ngertos ilmune insyaallah paham. Nah, ngoten nggih. Jadi adail faraid nglakoni perkara fardu. Lah kula khusus ke wau niku terkait masalah harta tidak hanya zakat, haji umroh pun hanya 1 kali. Napa? Bahkan dalam fikih dikatakan termasuk fardu kifayah bagi mayasiril muslimin, orang-orang yang kaya napa? Termasuk kalau ada mayat tidak memiliki kain kafan wajib dibelikan oleh orang-orang yang mampu di daerah itu. Nek mboten sedaya sing mampu niku dosa. Termasuk diantaranya itu. Jadi kewajiban mayasirul muslimin kathah sangat. Nek jenengan pengin ningali monggo di waos buku kula niku jihad ekonomi. Ten mriku wonten kula jlentrehke niku. Nah. Jadi iku fardu iku, dudu sunah. Iku fardu. Nah, mengapa kok ngapunten kondisi masyarakat muslim kok ora maju-maju ngoten niku? Ya kembali kurang ngaji kabeh. Sing rezekine turah-turah kurang ngaji, sing ora duwe rezeki ya ora gelem ngaji. Padha wae lah. Sing sugih ora gelem ngaji, sing melarat ora gelem ngaji ya padha wae. Nek monggo lah kalau kita ingin maju berawal dari ilmu. Kemudian ditambahkan au anta budallah, atau yang dimaksud ihsan di sini adalah makom ihsan. Iki makom tertinggi nggih. Makom tertinggi. Sakbare napa? Iman, Islam, kemudian ihsan. Wonten sing nafsiri ngoten. Iman ya rukun iman ada 6 itulah. Jenengan mun paham ke kelas TK. Islam nggih rukunnya ada 5 mun paham ke kelas TK jenengan lah. Nek bar niku monggo munggah ten makom ihsan.
yakni napa anta budallah ka'anna tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Kita menyembah Allah seakan kita melihat Allah. Nah niki makome tiang-tiang arifin iki. Awake dhewe ora iso lah, durung iso. Kita menyembah Allah seakan kita melihat Allah. Nah, iki awam kados kula jenengan niku ampun dibayangi, berarti Gusti Allah saged didelok, mboten ngoten lah. Mboten saged dibayangi. Iku makome tiang-tiang sing khususan niku. Lah, kula jenengan sing nomor kalih mawon. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jika engkau tidak bisa melihat Allah saat ibadah, maka teruslah beribadah seraya kita merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah untuk menuju maqam ihsan ngapunten harus lewat thariqah. Karena ihsan adalah pengamalan dari tasawuf. Tanpa thariqah mustahil. Tanpa mursyid mustahil. Monggo jenenganis muthalah kitab Ihya, Hikam, kitab-kitab tasawuf yang lain. Sak kata-kata nek mboten nonton mursyid ngapunten mustahil. Adatan. Mustahil. Butuh mursyid penunjuk jalan. Kitab-kitab niku masih teori. Tapi nggih tetep teori nggih penting. Sekali-kali ya nggih. Kitab nggih dipelajari, nggih kalih mados mursyid, mugi-mugi saged angsal maqam ihsan. Amin ya rabbal alamin. Sekedhik malih niki. Lajeng napa wa ita idzil qurba, termasuk perintah Allah adalah memberi terhadap kerabat. Niki sakjane mun masuk dalam ihsan nggih. Cuma di sini dikhususkan untuk disebutkan karena sangat penting. Termasuk napa keluarga kita nggih. Silaturahim, kita saling memberi niku termasuk niki wa ita idzil qurba. Langkung sae nggih, langkung sae. Silaturahim niku dibuat terorganisir. Nah, niki yang jarang difahami nggih. Ini sesuatu itu kalau terorganisir itu walaupun sederhana, itu efeknya luar biasa. Contoh ngapunten nggih, mboten pamer. Kula ten Pekalongan niku gadah keluarga. Alhamdulillah ten mriku digerake kalih paman kula, sami-sami alumni Lirboyo. Gerake napa silaturahim keliling. Niku anggotane keluarga. Keluarga kula, dua bani. Bani Dahlan dan Bani Casean. Siapal kula. Dahlan niku mbah kula. Niku dikumpulke niku gadah rutin selapan. Bergilir. Acarane sederhana napa? Tahlil kalih mauidhah. Sing mauidhah nggih keluarga sing dados ustaz ngoten mawon. Mboten muluk-muluk, tapi efeknya luar biasa. Napa diantarane? Di antara keluarga niku gesekan niku hal yang lumrah, mesti wonten. Kira nggih? Iki karo iki geding-gedingan, iki karo iki mungsuh-mungsuhan, iki karo iki rasan-rasanan. Sing ngertos ibu kula. Alhamdulillah ibu kula saged dados mediator iki. Ya dicurhati saking mriki, ya dicurhati saking mriko. Akhirnya ngerti kabeh, oh berarti wong iki karo iki ora cocok. Lah untung ada silaturahim bareng-bareng no. Akhirnya mau tidak mau harus ikut hadir, harus ketemu. Akhirnya Pak saling sapa, saling ngobrol, cair akhirnya. Alhamdulillah. Ku efek luar biasa niku. Nek mboten wonten kumpul-kumpul ngoten niku, sembuh. Sulit. Dan yang kedua apa? Mudah mengkoordinir. Ada keluarga yang di rumah sakit, ayo kumpul. Ayo urunan, wis langsung set. Karena apa? Biasa kumpul. Makanya napa? Kumpul-kumpul niku kumpul-kumpul niku Alhamdulillah NU niku tradisi kumpul-kumpul wonten mugi-mugi. Tahlilan kumpul maulidan kumpul manakiban kumpul ziarah kubur kumpul dan seterusnya lah. Itu penting. Nah niki cobalah silaturahim terorganisir. Ya wonten ketuane Pak Lek kula niku. Wonten sekretarisé wonten bendaharane. Luar biasa. Terus di sini Allah melarang hal-hal yang dilarang agama, di antaranya yang pertama fahsya, zina. Tanpa iki ditafsiri zina. Maknanya perkara kang jember zina. Wala taqrabu zina, jangan dekati zina. Zina niku larane khusus. Tidak langsung to the point. Nek khomer atau yang lain langsung itunya yang diharamkan. Tapi kalau zina mendekatinya yang diharamkan. Niki luar biasa nih. Jenengan tingali larangan Allah Ta'ala Al-Quran. Niki sing larangan sing model ngeten
kadose wong zina niki. Jangan engkau dekati. Nek zinane karuan, mendekat itu diharamkan oleh Allah. Zinane karuan itu haram. Mendekatinya itu loh, secara khusus bahasanya wala taqrabuz zina. Wis macam-macam mendekati zina macam-macam. Apa saiki ana media sosial napa-napa terus itu kan. Wianan, inbokan sama macam-macam. Lebih mudah untuk mendekati perzinahan. Nauzubillah min dzalik. Niku maklum nggih. Wal mungkari dan perkara yang mungkar, syarat-syarat kufur atau maksiat ini dilarang oleh Allah Subhanahu. Kelingan cerita para bapak para ibu niki saged dados angan-angan kula panjenengan saestu niki cerita niki sangat luar biasa. Inggih menika ceritane Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lah Kanjeng Syekh niku termasuk napa jenenge cobaane setan kepada beliau adalah suatu saat setan ini muncul di hadapan beliau kemudian menyamar jadi Tuhan dengan sesosok cahaya gitu. Sekonyong-konyong padang terus ana rabbuka laqad abahtu lakal muhar. Syekh Abdul Qadir, aku ki pangerane sampeyan. Mulai saiki sing haram halal kabeh nggih sampeyan. Cara aku sampean piye di ngono nggih? Alhamdulillah, berarti zina saiki halal, ngombe halal, judi haram, molimo aku sampeyan. Kanjeng Syekh mboten tergoda. Langsung ngerti iki dudu Gusti Allah mesti. Langsung apa jawaban beliau? Langsung ta'awud, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ikhsa. Ya. Pergilah wahai makhluk terlaknat. Langsung iku padangku dadi peteng. Iku setan ra mundur. Menggoda dengan jurus yang lain. Kanjeng Syekh jenengan panceng top. Dengan cara seperti ini saya sudah menyesatkan 70 orang ahli thariqah. Sampeyan ora tegodok, hebat jenengan. Nek aku sampeyan di ngono ya sapa sik. Kiai gede kok, santrine akeh, jamaah akeh. Kan ngoten. Pondokku lho, ombo. Wah sapa sik ora bakal kena godaan setan. Kanjeng Syekh mboten ngoten. Iki ngerti iki cobaan atau ujian dari setan. Falillahil fadlu wal minna. Jawabane Kanjeng Syekh iki murni anugerah saking Allah Subhanahu. Dudu krana aku pinter. Dudu krana aku wali dudu. Ora duwe kekuatan aku. Karena anugerah Allah Subhanahu. Ki setan yang kedua ini mencoba untuk memancing sifat sombongnya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah akhirnya ngeten iki pun paham ya. Terus akhirnya Kanjeng Syekh ditanya oleh seseorang, mengapa sampai engkau mengetahui bahwa tadi itu setan bukan Tuhan? Jawabannya beliau, innallaha la ya'muru bil fahsya. Innallaha la ya'muru bil fahsya. Sesungguhnya Allah tidak memerintahkan perbuatan keji dan mungkar. Di sini ayatnya di sini. Makane Quran hadis cekelono sing saestu niku. Niku pedoman kula panjenengan. Ora usah ngapunten kegodho karo was-was atau pengkeridu sing macam-macam. Quran hadis niku. Di sini dikatakan napa? Wayanha 'anil fahsya'i wal tegas. Ya pun. Ku kok ana ngapunten godan-godane sing basa ngoten niku wis out ngoten mawon. Mboten Al-Qur'an sing paling bener. Wal baghi. Yang terakhir napa? Wal baghi, zalim. Zalim iki sakjane sudah masuk pada mungkar nggih. Mengapa zalim ini ditegaskan di sini ya tadi seperti silaturahim. Itu sudah termasuk ihsan tapi ditegaskan karena saking pentingnya. Zalim nggih ngoten. Zalim iki termasuk mungkar tapi zalim itu termasuk mungkar sing kelas papan atas istilahnya. Jangan sampai melaksanakan perbuatan zalim. Macam-macam niku. Ngapunten ingkang kathah kalau mungkin maksiat-maksiat yang lain kagem kula jenengan nggih, kagem kula jenengan iki sing biasa ngaji, mungkin mboten lah. Jenengan iki diken ngombe arak. Ya. Ngombe arak tak opahi 1 miliar, purun mboten, Pak? Diwen pan paringi arak sak gelas wonten nggih, minuman keras. Dombe tak wen dhuwit 1 miliar. Wah yo gelem bar kuwi taubat. Insyaallah mboten purun jenengan. Ngoten nggih.
Tapi nek zalim bangsa-bangsa sing kaitane contoh kalih tiyang sepah ngoten niku. Tiyang sepah niku gadah keinginan napa utawa perintah napa, kula jenengan rodok napa? Rodok alasan. Bahasane napa niku? Ngeles. Pokoke ana alasan wae, tidak langsung dilaksanakan. Lah zalim-zalim sing basa ngeten iki lho. Utawa kadang hubungan kula jenengan kalih keluarga, kepada suaminya, istrinya, kepada anak-anak kita nggih ngoten. Karo dulur nggih ngoten. Ki zalim sing basa ngeten iki lah sing kula jenengan kedah hati-hati. Makanya di sini ditegaskan. Di akhir ayat Allah menutupnya dengan bahasa ya'idzukum la'allakum tadzakkarun. Allah memberi nasihat pada kalian dengan perintah, dengan larangan, supaya kalian bisa mengambil pelajaran. Supaya kalian bisa al-mutta'idun, tatta'idun, mengambil pelajaran. Jadi monggolah kula panjenengan iki nderek dawuh Gusti Allah, nderek dawuh Kanjeng Nabi lewat bimbingan para guru kula panjenengan, saestu perintah Gusti Allah, larang Gusti Allah niku aturan hidup yang paling sempurna. Mboten nonton aturan hidup yang paling sesuai dengan manusia selain dengan aturan agama selain dari Al-Quran dan boleh kita diskusikan ini. Mungkin dengan agama-agama yang lain bisa. Di Al-Quran hadis itu luar biasa, gudangnya ilmu, gudangnya hikmah dan lain sebagainya lah. Maka dari itu monggo kula jenengan sing istiqomah ing dalam ngaji. Amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir, saking pentingnya ayat niki, akhirnya ayat niki sering diulang-ulang dan dibaca dalam setiap khutbah. Jenengan biasanya Jumatan niku sing bapak-bapak kan wireng mesti khotib ketika hampir menyelesaikan khutbah niku baca niki. Dan banyak komentar dari para ulama termasuk sahabat Ibnu Mas'ud mengatakan apa? Wa hadhihi ajma'u ayatin fil Qur'an lil khairi wasyarri. Ayat ini adalah ayat yang paling mengumpulkan tentang perintah kebaikan dan larangan keburukan. Niki ayat paling ngumpulke iki. Misale jamek manek iki. Komplit ayat niki. Bahkan ada ulama lain mengatakan seandainya dalam Al-Qur'an, seluruh Al-Qur'an 30 juz yang turun hanya ayat ini tok cukup sebagai bukti bahwa itu dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagai bukti bahwa agama Islam adalah agama yang hak dan benar. Ngoten nggih. Niki mugi-mugi saged manfaati khususipun kagem kula piyambak. Umumipun dumateng panjenengan sedaya. Ngapunten ingkang kathah billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.